Сенді дәл қазір тәжірибе есебінде көрермендерімізге сенсін. Мына қазір көрсеңіздер, мынау кубик Рубиктің барлық түстері жиналған. Мен дәл қазір бұны өзім араластырып тастаймын. Араластырып тастаймын. Сонымен сен қанша уақытта жинайды екенсің оны? Соны біз қазір көрермендермен тексеріп көрейік. Арнайы уақытты қоямыз. Дайынсың ғой? Дайын. Ау. Көріп тұрғандарыңыздай, бір қандай бір мағынасыз айландырып отырмын барлығын. Қалай жинайды екен кейін. Мына оңға солға айландырып тастадық. Мінекейіңіз. Түстердің барлығы аралас болып тұр. Бұның қалай жинайтынға уақытқа көреміз. Енді уақыт болмаса да қалай тез жинайды екенсің. Қазір басталмай тұр. Біз уақытты қосамыз. Кеттік. Көріп тұрғандарыңызды қазір уақыт кетіп атыр. Диас ойланып. Мен шынымды айтсам, дәл қазір бұл қандай әдіспен қосып істеп жатқан түсінбей жатырмын. Бірақ қазір қарап тұрғандарыңызды түстер әр бұрышта өзімен әстәстімен жиналып жатыр. Уақытты тоқтаттық, мен қазір шынымды айтсам, көзіме сенбей тұрмын, қандай да бір сиқыр сияқты болып тұр. Дегенмен де бұл логикалық, бұл математиканы қоса отырған, істелініп отырған нәрсе, керемет, Диас. Уақытты өздеріңіз көрдіңіздер, қанша уақытта жинады. Сіз осылай жинай аласыздар ма?